စဉ်မြင့်ကြောင်းဝီဟာတို့အပေါင်းတပည့်မကွာချွေရတသိန်းငယ်နေရေငမ်းမင်းတကြုံပိုင်ကိုအဆိုင်မှာစွန်းထိုင်လို့သုံးပါရဲ့စောင်းတော်ယတနာဘေလူလက်တော်ကဆွေးကြွာလန်းကရွှေလန်းစော်ဖုံးပေးသုံးဆောင်တော်မူပါကျွန်းညိုသခင်နတ်ဦးရှင်ခမညာAmong the religions of the Myanmar people, the belief in spirits is known as a Nat, which has a lengthy history and tradition. This belief is important enough to be talked about in details. Since the ancient Bagan period, both ordinary individuals and the royalty have upheld a belief in and offered reverence to spirits. So on today's episode, we will dive into 𝐻 a deity deeply rooted in Myanmar's tradition and beliefs, entrusted with dominion over the sea. To discuss 𝐻, we need to begin by flipping through the pages of history. While the exact time frame is not specified, certain historians suggest that 𝐻 was likely born before the Bagan period. During his early years, 𝐻 was known by the name Shin. He was renowned for his exceptional ability to play the harp, a traditional musical instrument of Myanmar. Since he was an artist, he was not keen on making a living through labor-intensive professions. Following his father's passing, Shin assumed the responsibility of caring for his mother, 𝐄𝐝𝐢, by adopting the profession of playing the harp. One day, he required funds to fulfill his childhood aspiration of becoming a monk in Theravada Buddhism. Therefore, he accompanied his brother, 𝐾𝐫𝐲, to Myanmar Island to engage in wood carting in exchange for money. So why couldn't he play the harp on Myanmar Island? Myanmar Island, which still exists in the Delta region, has a unique history. It has been inhabited by spirits and is guarded by a splendid custodial spirit of a treasure trove. In the history of Myanmar, this custodial spirit often attracted men and had a strong love for art. At that moment, when he got free time on the island, young man Shin played the harp that he had brought along. According to the story, Shin, who possessed remarkable harp skills, was prevented by the island's guardian spirits from living. Consequently, the island's guardian spirits wanted Shin to be cast into the water, so that Shin can play the harp for them eternally. So the individuals on the boat turned it into a game of chance
to determine who will be cast into the water, and they drew lots 3 times. Yet it was unfortunate Mount Shin who was chosen to be thrown into the water. From that moment onward, it is believed that Mount Shin transformed into a deity known as 𝐿 who was believed to be a guardian spirit of waterways. ဒီကင်တော်ဖြူရတော့သူ့သားလေးကိုရှင်မပြုတ်လိုက်ရပါနဲ့ဒီလိုဖြစ်သွားတော့မအေးရလဲရင်ခွင်းလာကြပြီးတေးရတာပေါ့အဲ့တော့တွေးခဲ့တော့ तू ကမိခင်တော်ဖြူပြောတယ်အမေသားကိုတွေးကြည့်ကန်းနှစ်ဖူးမှာညနေဆောင်တာနဲ့ကောင်းကြီးငပြောအခုကြမှာမုံစမ်းပေါ်သားရဲ့ကောင်းကြီးငပြောအုံတော်ပြီးတော့လေးတိုင်းစီလေးနဲ့တင်မှာသားကိုယ်တိုင်ကြွလာမယ်ဆိုတော့ဒီမှာ तू ကအဲ့လိုပြောလိုက်ချင်မိခင်ကတင်ပြီးတော့တိုက်ချင်မှာရေကံမယ်ဥစီကကြွလာပြီးတော့သူ့အမေကိုပေါ့နော်ဒါဖြစ်နေ तू ကဒီအုတ်တက်ဆောက်တွေကသူ့အမေကိုစောက်ရှောက်ကြတာပေါ့သူ့ကိုရသွားတဲ့အတွက်သူလိုချင်တဲ့မှန်သမျှကိုပါမီဖြည့်ကြတာပေါ့နော်ဒါဖြစ်နေ तू ကစိတ်နာသွားတာပေါ့ဒီမိန်းမတွေကြောင့်ငါဒီလိုမျိုးဖြစ်ရတယ်ဆိုပြီးဘဝချရတယ်ဆိုပြီးတော့ရှင်လည်းမပြုတ်လိုက်ရတဲ့အတွက်ကို तू ကမိန်းမဆိုရင်နာနာကတ်တာမကြိုက်တဲ့အတွက်ကိုဟုတ်ဆရာတို့တော်မှဘလို့ပဲထမီဝတ်ထားစိုးတင်တဲ့ချိန်ကျရင်ပစိုးဝတ်ရပါတယ်အဲ့တော့ပြီးတော့တန်းတန်းရှင်းရှင်းနဲ့ကြိုက်တယ်ပြီးတော့စိုးတင်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်စံများအခြေပြားဒီခေါင်းချော်ရေချိုးမွေးပြီးတော့မှတန့်စင်ပြီးမှဝတ်ရပြီးတော့ရေကမေဥရှိကိုကြော့လာပါတာရေနော်ဟိုဆရာတို့ကကိုမတန့်ဘူးဆိုရင်ဟိုမိန်းမမမဟုတ်တာဟိုဟာဆရာတို့ဒီမှာလည်းခါကြရင်မတန့်ရှင်းနိုင်ပါရှင်းတတ်တာပေါ့နော်ရေမချိုးရတာတွေပဲဖြစ်တာမျိုးတွေပဲပြည့်စုံတွေပါနဲ့တင်လို့မရဘူးသားအဲ့လိုတင်တဲ့ပကန်းတွေပဲပြုတ်ကြံကြမြန်ခွက်တွေပြုတ်ရရင်စက်မတင်တဲ့တော့သမီးအဲ့လိုတင်လိုက်တဲ့ဒုက္ခရောက်တာပဲမရဘူးဒီပုံကအရန်အသန့်ကြိုက်တာလေနားထဲမှာလည်းရှင်တော်ထွက်သလို तू ကဥပုပ်တီလာဆောင်တယ် तू ကရှင်ပြုတ်ချင်တဲ့အတွက်ကို तू ကဇောနဲ့အဲ့ဒီရောကသားခုတ်တဲ့အတွက်ကို तू ကဟိုဟာဖြစ်သွားတော့အရှင်တော်ထွက်သွားတော့မပြုတ်နိုင်တဲ့ကလေးတွေကိုပြုတ်ရအောင်ဆိုပြီးတော့ तू ကစောင့်ရှောက်တာပေါ့အဖရေငယ်မယ်ငူးရှိရတော့ရေလန်းနဲ့ပတ်သက်လို့သွားတဲ့ခွန်ရသားမျိုးကိုကဲစောင့်ရှောက်တယ်ဒီအခုဆိုရင်တော့ဒီခစ်တင်တဲ့ပြောတော့နိုင်ငံခြားသွားတဲ့လူတွေပေါ့အဲ့လိုမျိုးတွေရောခွန်ရသားမျိုးတွေလှုပ်တဲ့ဟာတွေပေါ့ရေလန်းနဲ့သွားလို့ရှိတယ်ဒီဥရှိရအနေနဲ့ကင်းတာပေါ့နော်လက်ထဲမှာကြောက်လေဥရှိရအေးချမ်းတဲ့နတ်ကျန်တဲ့နတ်ကြီးတွေတော့လောဘတက္ကာရမရှိဘူးပေါ့နော်ဒါရေဘာပြီးဘာဖြစ်ရင်ဘာပြီးပါလို့အလောင်းစားနဲ့လုပ်တဲ့နတ်မဟုတ်ဘူးသူကကြတော့သားလို့မှမပြေတယ်ဘူးအနေနဲ့မကင်းဘူးကြားမကြီးတွေမကောင်းဘူးဆိုရင်ဒီစွန်းလေးထတင်လိုက်တာနဲ့အဆက်သက်အဆင်ပြေတာပေါ့နော်𝐿 received special reverence from people residing in Myanmar's Delta and lower regions. As a distinct deity among the various Myanmar spirits, he holds the privilege of being the first deity invited to ceremonial gatherings of the deity. ဦးရှင်ရတယ်သူတို့ရဲ့အယူပေါ့ဒီနေပြီးတော့ကြော်အစပြီးတော့မန္တလေးတောက်လျှောက်ဟိုဘင်မြို့မှာဒါဦးရှင်တွေထုံးတယ်မရှိဘူးတမစင်မရှိဘူးဆရာတို့အောက်ပြီးရရင်နေပြီးတော့အထိပဲရှိတာဘိုးကလေးတို့ကြိုက်တဲ့သူဘာလို့ကျတော့ပို့ပြီးတော့ကြောက်ကြတယ်လေသူတို့မတင်တာနဲ့ချက်ချင်းမိချောင်းတွေပါရေတဲ့ပေါ်လာတာဒါကြောင့်အခုချိန်ကြီးမယုံကြည်လို့မရအောင်လက်တွေပြတယ်ခလေးတွေရဲ့ကြားမာကြီးပါလေကြတော့အခုကျတော့လူတွေကတိတ်ပန်နီးနေဆိုတော့နေမကောင်းစေကန်းသွားရင်ပျောက်တာပဲဆိုတချို့မပြောလို့ဆရာတို့လည်းတားလို့ကြားမှုမှာပါဘလို့မှကုလို့မရအောင်ဆရာဝန်နဲ့ကုလို့မရတဲ့ဟာတွေကြတော့ဒါဥရှိအနေနဲ့ကင်းဆိုတာလက်ကားပြောတော့ဘူးသားလေးရဲ့ကြားမာကြီးစီးပွားရေးလူကြီးအဲ့သုံးချက်လုံးကိုစောင့်ရှောက်နေတာလေအဲ့လိုမျိုးမဖြစ်နေတဲ့လူမကယ်နိုင်လို့ချက်ချင်းဆုံးထတင်လိုက်ချက်ချင်းကောင်းသွားတော့အဲ့လိုမျိုးပြင်းရသားလို့ပြန်လာတယ်အပမိတာမျိုးလိုမကောင်းနိုင်ဝင်ပို့ကတ်လာပြီဆိုရင်ဥရှိကြီးကဘယ်တော့မှလက်မခံဘူးမဟုတ်တာလားလို့မရဘူးသူ့ကိုဆုံးနေတဲ့နဲ့ချက်ချင်းသားရဲ့ပို့မှကတ်တယ်မကောင်းဘူးချက်ချင်းထွက်တာထွက်ပေးရတယ်ဝင်ပို့မှကြာကြီးကတ်နေလို့မရဘူးအဲ့လိုမျိုးညထဲမှာတော့တစ်တီးတစ်ဖူးနဲ့တတ်လို့စားတဲ့ပုံကိုရင်လောက်ရတာလေကြီးစင်ငယ်လေးလောက်ရတာလေခါလေးနတ်တငယ်လေးတွေတသေးလေးတွေရင်ကပြီးမှကြီးတွေသွားကလို့မရဘူးလေနတ်ပွဲအစကြဥရှိစားတင်ရတာပြီးတော့သားလို့လည်းသိမှာဘိုးကလေးလို့ကြိုက်တယ်လို့ပါလို့ဆိုလို့ရှိရင်သူ့သားလို့မြင်မှုတဲ့ကိုမျိုးရှင်ပလဲရင်ဆိုတာမြေမျိုးမှာရှိတဲ့နတ်ကကျတော့ဒါအချက်ပြရရှမ်းတဲ့အဲ့ဒီဆရာတို့တွေကြတော့ဘိုးကလေးလို့ကြိုက်တယ်လို့ပါလို့ကြဒီဒီရဲလို့ပါကြတော့မဟုတ်ပင်လို့ကြတော့အောက်နဲ့ရှမ်းအောက်နဲ့ပေါ့ရှမ်းအောက်ဘက်ကဓာတ်ပေါ့နော်သူတို့ကကြောင့်ပြေလေပြီလို့ခေါ်တယ်သူတို့ကလည်းကြီးမလို့ခင်ထတင်ရတာ
Ushi no be able to any that I'll be a nutty what I don't Jim Logan the end that Ushi the be the During evenings in the lower Myanmar area, including Yangon, the tradition of making offerings to Ushinji is a common sight. Particularly during the period before and after the Buddhist land, it is customary to present offerings to Ushinji. And these types of food presented to Ushinji are quite interesting, and there are some differences between morning and evening offerings based on the specific location. Yanni sound yaro, the very that we are Tuarabano. A Pia Ubo subject, Manabai me from home with it. Yanni Jalo, some of home with it to go. Yanni Jalo, the very that in your tubular, and ye king kind of dying. A Pia Jalo, Milu Tamaziano, who Nasa Picasa, who Yogera, down in Napio, oh no Lusura, down in you, Palmido Time, down in Pacanema, a Biodi, a beyond the Peter, a Biodi Navida Vido, only Jaro. Only Machia, only the Talina Saya, say the only say dinner, Tanya Kaline, Ala Thomasin, Ushia, Thomasin Meta, a good German, Searuata, a lower like Jalali. I only the Highness said to go let you a team at Jaldane. I looked at her, only the own chip, the rubber chip, a Mozane, the Chan and Navy, Rolevetti like that one. Thomasia only saying it, Tanya, Tony Mamma Diana. You might have observed that the altar where Ushinji makes offerings has two levels. So have you ever wondered why? And what are the reasons that the crocodile and tiger are positioned beside the statue of Ushinji? Mijanga Abga can be be a jay and be a lady. Tarama Bima moved by Badi. Who are the joint to Colombo to by Naya or never media period or by Naya, IPC Golo, PCD Goloa, Tae, Jaru, Waro, Mijangu, Muirua, Tunama, the Vetavan, Nivia Bono. For approximately a decade, the belief in spirituality has been questioned by the younger generation due to the advancements in technology and the shifts in modern times. Regarding Ushinji, the intriguing experiences of Damashin Lin, a long-time medium for deities, also come into play. Go Shazan, the Piari, time grown and Nigeria Ronan, Maluba, Maluda, Payala, Mabio, Payala, Dr. Lomber, Roma, appear with you, Pania Dayu, Yeta Harao, Najaro, Mayaulita, Mema Tetalu, Mali, Hadarua, Naji, Janoti Gassi, the Yanimala, Jai Janot Luamatoy, Alugin, Gayala, no, Tatu Luameli, that Babio Garita Cuba, no. Today, a special program was presented to showcase Ushinji, a rare figure among the people of Lower Myanmar and the Delta region. Thank you so much for supporting Mystery Miners Myths and Legends edition. In our upcoming edition of Mystery Miners, we will be exploring and presenting subjects beyond our ordinary vision. So, keep watching.